Shalom Elohim bala menyadi. Selamat kitai betemu baru dalam belajar jaku Tuhan tiap-tiap minggu iya nya ari Bup Kudus. Nyadi sekali tu menyalai menyadi aku deka mai kitai dalam siri ke 36. Tang apin nya baka selama mega aku ngasuh bala uchu ku belagu dulu. Au kena nyediaka kitai, kena nyediaka ati kitai maya kitai ka ningaka jaku Allah Taala legi. Nyadi lagu seduai dalam bahasa Inggeris. Tang iya dalam Iban reti iya munyi tu ku iya, Aku meh jalai, aku meh pemendar, aku meh pengidup. Nyadi diatu menyadi aku nyerahka ngagai Rebecca enggau Isaiah uchu ku belagu dulu. I am the way, the truth and the life, that's what Jesus said. I am the way, the truth and the life, that's what Jesus said. Without the way, there is no going. Without the truth, there is no knowing. Without the life, there is no living. I am the way, the truth, and the life. That's what Jesus said. I am the way, the truth, and the life. That's what Jesus said. I am the way, the truth, and the life. That's what Jesus said. Without the way, there is no going. Without the truth, there is no knowing. Without the life, there is no living. I am the way, the truth, and the life. That's what Jesus said. Terima kasih Rebecca enggau Isaiah ti baru udah mai lagu tadi. Nya alai munyi ku madah kitai deka datai ba pelajar ba siri ke 36. Iya nya dalam siri ke 36 tu menyadi munyi ku lagu seduai tadi. Tajuk iya, iya meh Aku Dini Jalai. Dini no jalai. Nya tajuk kitai malam tu. Nya alai ari tajuk nya menyadi aku deka mai kitai merening ngagai Bup Kudus iya nya ari John bagi 14 ayat 1 sampai 6. John 14 ayat 1 sampai 6. Nya alai aku macha dulu menyadi neh. Ayat 1, Anang tusah ati. Arap ke Allah Taala lalu arap mega ke aku. Dalam rumah Apai aku mayuh bilik. Enti enda baka nya, aku enda madah ngagai kita aku deka kin lalu nyediaka endur ke kita. Lalu enti aku mupuk lalu nyediaka endur ke kita, aku deka pulai kitu baru lalu mai kita ngagai aku empu. Ngambika dia endur alai aku, dia mega endur alai kita. Kati nemu jalai ngagai endur ti deka digagai aku? Thomas lalu nyaut. Thomas lalu bejaku ngagai iya, Tuhan, kami enda nemu kini ke nuan deka mupuk. Baka ni ko kami nemu jalai kin? Lalu disaut Jesus munyi tu, Au. Jesus bejaku ngagai iya, Aku tu meh jalai, pemendar enggau pengidup. Nadai orang ulih datai ngagai Apai enti enda ngagai nengah Aku. Nya alai nya ku bacha tadi. Nya alai ditu Tuhan Yesus empu ngajar ba ayat satu iya madah, Anang ati kita irau, ku iya. Anang kita irau ke arap ke Aku, arap ke Apai ke arap meh ke Aku, ku iya. Ke, laban Aku ke ka kin nyediaka tempat endur kita. Enti enda baka nya ke Aku enda madahka ke kita. Nama reti menyadi? Allah Taala nyediaka tempat ke kitai. Nya alai, kitai mensia menyadi semua ngiga jalai ngagai Allah Taala. Ngagai orang ke pen bisi bisi pengarap sida madah ngiga jalai ngagai Petara. Tang sida lalu enda tetemuka jalai ni jalai ngagai Petara. Laban mayuh kitai mensia, au laban sida enda nemu ni Petara sida iya, nya alai sida nguna burung, nguna jelu nunjukka jaku nama ku Petara sida iya. Au nya alai laban sida enda lala Petara menyadi sida nguna. Ku burung nguna ke jelu ti nunjuk jalai ngagai sida iya. Sekeda ari kitai bala menyadi kitai mensia begaga ke kayu. Tebang kayu udah nya di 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 nama nya digaga di uhh nama nya di digaga sida nyadi pentik ataupun keramba nya ke disembah sida iya. Laban sida nan muni Tuhan sida iya, ni Petara sida iya. Bayangkan menyadi kayu ditebang lalu ditempa nyadi mensia nyadi nama nya nyadi uhh nama nya uhh pentik lalu nya ke di sembah kitai. Tang utai nya mati meh bisi mata iya enda meda, bisi idung iya enda ulih enchum bau, bisi mulut enda ulih bejaku. Nya ke Petara kitai nya laban kitai enda nemu sapa Petara kitai. Kitai te te nama nya te mina kitai nemu Petara apai Petara indai. Bisi ga sekeda mensia di dunya ditu. Petara sida lebih ari seribu iku. Au nama kebuah laban sida enda nemu ni Petara sida ke bendar. Nya alai kadang jelu pun ambi sida nyadi Petara sida iya. Reti tu tadi menyadi semua mensia ngiga Petara. Tang sida enda nemu ni jalai kin. Nya alai ditu Jesus madah, Aku deka nyediaka tempat ke kita. Nama reti tempat endur kitai nya menyadi? Allah Taala deka nyediaka tempat rumah endur kitai beteduh, rumah rohani kitai. Nya alai kitai mensia agi takut agi irau laban kitai enda nemu dini endur kitai diau, dini endur kitai beteduh. Aku enda nemu menyadi aku enda nemu kita aku udah ngasai ke nadai rumah. Irau ku menyadi. Au laban dini enda ku beteduh ari panas ari ujan utai ke baka nya deh laban nadai rumah aku empu mina aku numpang orang tang diatu menyadi udah bisi rumah diri empu aku chukup senang. Aku dilindung ari ribut ari kabut ari ujan ari panas. Nya alai Jesus madah aku nyediaka tempat ke kita reti nya nyediaka tempat ke kitai. Tempat rohani kitai endur kitai beteduh. Tempat rohani kitai endur kitai ngulihka pengelantang enggau pengelikun. Tang kitai mensia enda nemu ni jalai kin. Au munyi ku ku madah tadi. Au mensia enda nemu ni jalai kin. Tang Jesus madah ke sida iya, Aku meh jalai. Au, nibuh kita begigaka petara bukai be nama bekambuhka kayu nyadika petara begigaka jelu bukai, utai bukai nyadi ke petara kita. Munyi ku aku madah ti siti ari bangsa kitai di dunya ditu sampai seribu lebih petara sida iya. Tang ku Jesus madah aku meh jalai. Au aku meh jalai. Iya nanya iya madah ke sida tentu kita nemu jalai agi aku kin. Thomas nyaut, kati ku kami nemu deh tuan, kami enda nemu kini nuan. Munyi ku nya tadi menyadi, mayuh kitai enda nemu ni jalai kin. Thomas tu tadi udah nitihka Jesus udah berapa lama. Tang iya enda nemu ni jalai kin. Nya alai Jesus madah, Aku meh jalai kin. Nadai kita ulih datai ngagai Apai enti kita enda nengah Aku. Ya. Nadai pengarap bukai madah menyadi madah nyebut dalam munyi tu. Iya nya ba kitai orang Kristian menyadi. Jesus empu madah, Aku meh jalai. Laban jalai kitai mensia menyadi mayuh, macam-macam ti ka digaga kitai awak kitai ulih kin tang kitai enda tetemuka jalai nya. Aku ngingatka kitai maya terubah Allah Taala ngaga mensia. Allah Taala madahka mensia enggau bini iya, dalam kebun nya semua kita tau makai ku iya tang mina siti tu laban enti kita makai kita mati. Kita bisi penemu tang kita mati. Tang laban Sitan ti ngemelika sida iya. Madahka enti kita makai nya ku iya, ku Sitan madah enda kita mati tang kita deka mayuh penemu baka Allah Taala. Nya alai kitai mensia laban kitai ka tinggi, kitai ka uhh mayuh penemu Allah penemu nya kitai makai nya. Start ari nya meh menyadi laban ingkar nya ti ngasuh kitai enda nitihka jaku Allah Taala. Laban penyumbung ba pengidup kitai ti ngasuh kitai enda nitihka jalai Allah Taala. Nya alai ditu bala menyadi, aku mejalai ko Jesus. Aku mejalai kin au ngagai tempat ke endur kita beteduh, endur kita betenang, endur kita bulih pengelikun. Menyadi au nya alai kitai enda ulih ngena jalai kitai empu. Enti kitai ngena jalai kitai baka start ari Adam kelia lalu semua mensia ti bisi di dunya diatu menyadi mayuh ari bala kitai ngujungka pejalai kitai datai ba penusah. Dalam Matthew bagi 6, iya madah munyi tu. Besai jalai ke ngagai neraka, sempit jalai ngagai. Surga. Jalai mensia ka nitihka jalai besai nya adalah ba lantang enggau sida iya. Sida enda irau, suka ati sida bebaik pangan diri. Semua utai ka gaga sida, gaga sida. Sida enda takut. Oh laban jalai sida lantang. Tang pengujung iya, sida deka labuh dalam penusah. Tang jalai ke sempit nyadi iya nya jalai ti nuju ngagai Allah Taala. Nya alai Jesus madah, Aku meh jalai. Kedua, Jesus mega madah, Aku meh pemendar. Nama reti nya menyadi? Laban enti kitai bisi pemendar ke menyadi kitai enda dikemelika antu. Enda kemelika kuasa dunya ditu. Enda ulih dikemelika orang ti ngemulaka kitai, ti nakutka kitai, ti ngasuh kitai irau. Laban enti kitai bisi pemendar menyadi kitai dilepaska ari penakut. Enti kitai bisi pemendar menyadi kitai dilepaska ari penusah kitai. Aku meri siti chuntoh ngagai kita. Dalam taun 1980 pun iya kelia, sebedau nya kelia, Gua Mulu nya ke ditakut orang di menua tunga ke Miri kin kelia. Laban sida madah orang din kelia ke semak menua nya, enti sida nama nya semak lubang gua nya, ooh antu betabuh dalam nyin. Begau antu dalam nyin. Nya alai orang kelia takut ke Gua Mulu. Oh laban iya madah da ti dia mesti kita ninga utai. Nya alai mensia takut nyadi enda enda berani kiya. Tang pun 1980 dia saintis bansa British datai lalu sida iya meneroka tama ngagai lubang lubang gua nya. Datai sida din menyadi report sida tan naka naka munyi ku jaku orang Saratok pemanah menua nya. Enti nitihka ko saintis nya mela menyadi nama nya bilun Boeing dua iti ulih tama gua nya. Lalu dalam nya naka pemanah utai ai chiru nya alai diatu menyadi maya sida uhh sida saintis nyudah tenemu ke tempat nya iya lalu recommend ngagai kerajaan kitai diatu kerajaan kitai ngaga tempat Gua Mulu nya nyadi siti ari tarikan pelancong kitai laban nya chukup manah menyadi. Nya alai kitai ninga tadi apin sida British tama kin Kitai renguan menua tu kitai empu takut laban kitai madah antu begawai dalam nyin. Orang masa nya semua ninga utai enda tau enda baka ti ku enda ninga utai laban nya lubang nya besai menyadi angin ti kin bebunyi lah dalam lubang nyin. Mina maya British datai ngabas lubang nya baru nemu lubang nya chukup manah. Nama nya tadi menyadi? Enti kitai nemu pemendar kitai nadai agi takut nyadi. Nya alai diatu nadai orang takut kem nya. Ka kiak pun ka orang laban ka meda menua nya chukup manah. Laban diatu kitai nemu nama ke bendar iya dalam lubang nya. Ba chukup manah, chukup besai, ai chiru mayuh meh eno manah meh eno bejalai eno bekelah laban kitai nemu pemendar. Nya tadi menyadi. Kitai orang Kristian menyadi enti kitai nemu pemendar menyadi kitai enda dikemulaka antu. Kitai enda ulih ketakut ke nama nya utai di dunya ditu menyadi laban kitai bisi pemendar. Laban enti kitai nadai pemendar menyadi nya kitai tusah ditinggang ulih penakut, pengirau. Oh laban kitai enda nemu ni ke betul. Nyadi ke tiga poin nya ditu. Jesus madah aku meh pengidup. Nama reti nya menyadi? Laban enti kitai macha dalam John bagi satu ayat satu dia madah terubah kelia ke bisi penampak. Ayat empat madah dalam penampak nya ke iya bisi pengidup. Nama reti nya menyadi? Au. Dalam penampak bisi pengidup. Allah Taala terubah ngaga dunya tu menyadi iya nya ngaga penampak. Iya nya pengidup menyadi. Laban dalam penampak tu ke bisi pengidup. Kitai bisi pengidup dalam penampak menyadi reti nya kitai nadai agi nguan utai ke jai dalam kitai. Nadai dosa dalam kitai. Nadai utai ke di di nama nya disimpan kitai. Au dilalaika kitai. Nya alai orang Kristian menyadi sida bisi pengidup pengidup sida menyadi dipeda orang. Au nadai utai ke ditakutka sida laban sida endang ngereja utai ke jai. Reti nya menyadi enti kitai bisi pengidup diau dalam pemetang menyadi kitai penuh ari utai ke disimpan kitai. Dosa kitai, penyai kitai ke enda enggai ditemu orang. Tang Allah Taala madah dalam penampak ke iya nya penampak ti gaga Allah Taala baru kitai bisi pengidup. Laban dalam kitai bisi pengidup menyadi pengidup kitai dipeda orang. Pengidup kitai tampak. Nadai jalai orang mantah dalam pengidup kitai menyadi orang Kristian. Nama kebuah? Laban kitai endang ngereja utai ke salah. Nya alai kitai bisi pengidup. Aku baru kemari. Ngajar dalam siti gerija aku meda sida iya. Mensia digaga ditempa ari tanah. Tang udah tanah tu nyadi nadai pengidup. Nama kebuah? Laban Allah Taala bedau meri pengidup. Kati ku Allah Taala meri pengidup? Kesuah iya. Seput iya empu diau dalam kitai. Nya ti ngasuh kitai menyadi seput nya tadi menyadi Allah Taala nya Roh Kudus ke diau dalam kitai nya ti ngasuh kitai tampak. Au, ti ngasuh kitai enda ngereja utai ke jai. Ti ngasuh kitai enda nyimpan utai ke ti nganu kitai. Au, dosa kitai ti dalam kitai. Nya alai menyadi kitai bisi pengidup laban kitai bisi penampak Allah Taala ba kitai. Au, nya meh utai dipelajar kitai ari John bagi 14 tu tadi menyadi ayat 1 sampai 6. Allah Taala madah kena aku ngulung ya. Allah Taala madah anang ati kita irau. Ingat menyadi anang kita irau menyadi. Anang kita baka orang ke ukai Kristian selalu irau, selalu tusah. Nama kebuah ku iya tadi? Laban aku ngaga rumah ke kita. Nya rumah rohani kitai sebedau kitai kin. Enti kitai tetemu ke rumah rohani kitai nya menyadi, kitai diau enggau lantang. Kitai diau enggau senang. Au, kitai diau enggau likun. Kitai nadai pengirau dalam pengidup kitai. Okay. Nya alai, iya ke pertama iya nanya, tentu kitai nemu jalai kin. Thomas madah, dini kami nemu? Tuhan kami enda nemu kini ke nuan. Betul? Laban mensia enda nemu dini jalai ngagai Tuhan. Munyi ku madah tadi, bisi sekeda kitai nguna burung ngena jelu, au kena kitai nguna ke nama nya awak ke Petara kitai konon te nunjuk ke nama te patut dikereja kitai. Tang utai nya menyadi enda betul. Laban sida empu enda ngelala sapa Petara sida iya. Au sekeda kitai ari nya ngaga pentik ngaga engkeramba disembah. Engkeramba nya kayu gaga kitai meh manah bisi mata bisi idung bisi mulut tak enda idup laban nya kayu ke ditempa kitai. Au siti utai dipadah ngagai kita tadi bisi siti bansa di dunya ditu menyadi uhh nama nya bisi seribu lebih petara sida termasuk jelu. Nama kebuah? Aba sida enda nemu dini bejalai ngagai Petara sida. Sida enda bedau tetemu ko Tuhan ti meri sida pengelikun. Tang ngagai kitai orang Kristian menyadi kitai udah nemu ni jalai kitai menyadi iya nya nengah Jesus empu. Enti kitai ngelala Jesus menyadi enti kitai enggau iya menyadi nitih ke iya kitai deka tetemu ke tempat ti dikumbai pengelindung semengat enggau roh kitai. Kedua tadi menyadi aku udah ngajar kitai laban kitai bisi pemendar. Laban kitai bisi pemendar lah menyadi kitai dilepaska ari penakut, ari kuasa pemetang dalam dunya tu, ari kuasa hantu dalam dunya, ari kuasa pemula ti bisi dalam dunya tu ti ngasuh kitai takut. Aa tang enti kitai bisi pemendar menyadi munyi ku aku nusui pasal Gunung Mulu ti menyadi kelia kitai ngumbai nya tempat hantu tang udah kitai nemu paduhal tempat nya chukup manah. Au chukup manah enggau orang ngelantangka ati au laban menua nya ke chukup manah ai ke chiru tempat ke besai nama kebuah diatu kitai kin nyadi kitai enda takut agi nama kebuah laban kitai nemu nama utai ke bendar dalam nya. Eh kepenudi iya ku aku madah kitai tadi enti kitai bisi pengidup reti nya kitai diau dalam penampak Allah Taala. Au. Nadai utai ke disimpan kitai, nadai utai ke di di nama nya disembunyi ke kitai, ditertaruh kitai dalam pengidup kitai. Nya alai maya kitai nyadi orang Kristian deh semua utai ke dalam kitai but-but munyi kitai, kitai serah ngagai Allah Taala. Au laban kitai mi ngaku ga iya kitai tu orang ke salah, awak ke ngampun dosa kitai, iya nuchi kitai, start ari nya menyadi enti kitai nama nya ko kitai nyebut nya enti kitai selalu nitih ke iya, nangi ke iya, Au ngereja utai ke dasuh iya menyadi reti nya ala penampak Allah Taala bisi ba kitai. Kitai nadai nyimpan utai siti-siti, kitai enda takut ke orang meda kitai nama kebuah laban kitai enda ngereja dosa. Terlebih agi Allah Taala meda kitai suci. Nya mereti iya tadi menyadi utai pelajar kitai. Aku arap kitai menyadi diberekatka dalam pelajaran tu. Au nya alai nganti kitai betemu baru minggu dudi ila Allah Taala merekatka kitai semua. Diatu besampi kitai. Apai kami di serega, terima kasih ke jaku ajar nuan Tuhan. Tiap-tiap minggu Allah Taala kami datai ngagai nuan dalam 20 minit Allah Taala kami ninga ke jaku renungan ti diberi nuan ke kami. Allah Taala berkat ke jaku nuan nya tadi Allah Taala. Awak ke Allah Taala jaku nya Allah Taala tau ngering ke pengarap kami Tuhan. Awak kami terubah tadi kami nemu ni jalai ngagai. Nuan Apai. Kedua iya, kami enda dikemula ke ulih kuasa pemetang dalam dunya tu laban kami nemu pemendar. Ketiga iya Apai, kami bisi pengidup. Laban kami bisi pengidup la tu Allah Taala, kami diau dalam penerang Nuan. Laban penerang Nuan Allah Taala nunjuk ke kami tu orang Kristian laban kami nadai nyimpan utai ke jai dosa dalam pengidup kami. Allah Taala laban kami Apai diau dalam penerang Nuan. Terima kasih ke jaku Nuan Apai berekat ke semua kami ke ninga jaku tu belajar ke bup jaku ari bup Nuan. Nuan berekat ke semua kami Apai. Awak ke kami selalu Allah Taala kering awak ke kami Allah Taala pengarap kami selalu ditambah ke ari pelajaran tu. Apai laban semua tu Allah Taala pinta ke Tuhan dalam nama Jesus Kristus Tuhan te pelepas kami. Amen.